15, jangan sampai mengunggah ke medsos. Bulu langah-langah. Senjata di bawah perut bisa mengembang, bisa mengkerut. Kalau diurut, ia sangkut-sangkut. Apa ngaba lindung? I mémé ngaba sombrerong. Sing bener bener apa? Itu berarti liak. Kirtan Sang Maning Asrama. 12, éngkén cék 12. Nah, aduh. Aduh, pragina, Dik. Yén suba nyak kedék ica ida dané, berarti ida dané séhat. Yén sing kedék berarti masalah, berarti pernapasan Anda bermasalah. Untuk itu, mari kita tertawa. Yang memarekan riki ring swarga, ring Suralaya, ngiring Ida Betara Siwa. Utamané okan Ida né mapasik, Ida Hyang Gana. Yén baos sing iriki ring Suralaya, ten samping, ten sandang baos iriki baos. Sira ten uning Ida Betara Siwa. Wah, lawan diri tuasiman. Nunas lugra, kelompok madaging sarimi tepuk tangan sareng sami. Alit-alit Banjar Gaman, jangan, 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 jangan. Aduh, loh. Ini alit-alit Banjar Gaman yang begitu inovatif, kreatif. Luar biasa niki. Apa sebab? Keberhasilan seorang pemimpin berhasil menyukseskan yang namanya seni dan budaya. Né madan pemimpin jitu. JITU. J, jeli menangkap situasi kondisi yang ada. Yadiastun zaman Covid, ida dané 12, jangan sampai mengunggah ke Mindset. Pokokné ini kamu anu diolas ben mani pak sing ada hukum-hukum gitu. Nah, diolas. Nomor 2, I, inovatif niki. Semeton ni alit-alit niki luar biasa. Yang lah panak cuma cang melayang mungkin dia ini. Di samping melayang ngintip nak manjus dia ini. Harus sing cang masuk, ekek ngintip nak manjus gitu. T, tetap jujur, komitmen, karena jujur itu adalah sebuah keberhasilan. U, ulet bekerja demi kepentingan masyarakat Desa Munggu sendiri. Ini luar biasa. Alit-alit kayang cenik-cenik mudang. PKK riki ring Munggu luar biasa, jegég-jegég. Yang lakuran jumah paralon. Pantat besar, nyonyo cara galon. Ya wah, bener. Nih, demen ati ini ngiring lantas di swarga. Ada lantas sendiri. Déwa Ratu lah nyama. I Ketut trotet-trotet ada. Asal magending, tet, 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 gitu ya. Tut, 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 tut. Wartala adin beli koi cai dab-dabang tut dab-dabang. Mi bangko, mi bangko. Ngiring kartala buah magending tut. Dasaran penanda madan estetika, simbol sebuah keindahan, keindahan. Kenapa? Yén cang nak lén harus cang sing. Sing kéto krosokan cara beli ya. Hah? Krosok alus tak masyarakat ini alus-alus. Gending anggon. Oh, gitu. Oh. Nah, yén gitu nah, kawan. Yén cang magending beli gas nih kemudian. Udah beli. Isin ini tak arti nak mata kan gedé-gedé, uliang nak sudah bayar nyin. Arti kan dia. Oh. Ah, arti. Gending, cara gending benar hati-hati. Ah. Keris seluk pitu mawastan di sekar sengsara. Yén pitu luk keris di sekar sengsara. Luk 11 malih. Yén luk 11. Mawastan raksasa bedah. Ya, raksasa bedah. Keris sing meluk. Apa tuh? Adané keris sing peragat. Tugas beliau ngerti kan? Oh, gitu. Oh. Kelepekan padang tawang. Lémpéngang padang tawang tiang tutul. Mungguh adi sing sambat ci. Mungguh apa? Mungguh tiban cingak. Ada artinya tuh? Iya. Apa artinya? Orang ci. Ah. Klepetang padang tawang tiang tutul mungguh tiban cingak. Ah. Ah, mungguh ngajak tumbak kayu sing dilepas. Cang di tumbak kayu ci mungguh. Oh, mung bulu langah-langah. Ah! Eh, ijo beli néné nak. Ini pura. Otak beli moné nak luung, nak bangun yadnya, badan yadnya suci beli otak di jero. Yén goreng maluan. Apa né beli? Klepetang padang tawang, yén apa lagi satu? Né nak seseret kan di apa, dari semeton dan ini ané manyakap jadi Banjar Gamang. Hah? Apa karena gending ini, Bang, ada sikut? Ih. Ada sedang mau unduk. Klepetang padang tawang tiang tutul mungguh. Tiban cingak, kamu angkat. Klepetang. Klepetang. Sajeroning nanggu yadnya pang ada dasar, pang ada ugar-ugar kéngkén orénan perintah tekén dini ada di désa ada. Kéngkén mula majalan. To adané tatakan atau lépék. Oh, lépék né. Nah. Lépék kan. Padang tawang. Tuh kéto amun. Iya, padang tawang, padang tawang, pang pada jak makejang nawang. Di krama banjar sebenarnya nanggu yadnya ngatur yadnya dini sangkep malu menyatukan persepsi, menyatukan pikiran. Tiang tutul. Pang mau kawin ya, Cina kawin. Tiang tutul. Tiang, yén suba kéto perjalanan persatuan ilmu, te ieng. Te ieng ingan penyemak gaé tutul ngaran tutul mapan tetel lagu aja kejang kering ané madan ugar-ugar. Mungguh ban cingak. Ngerti tuh? Wéh, mungguh tiban cingak. Hah? Yén suba kéto iraga mayadnya manggah mungguh yadnya cara jani. Tiban cingak, cingak ramia ida dané lakar jani masesanyan kéto artiné. Nyang bojorok gén kenané. Luwih. Nah, jadi, Bang. Bang, cang inang dini, manis, Bang, cang inang dini. Ling pidan kok ci dadi pragina? Éngkén? Uling jaman 92 ajak beli dadi pragina. Man éngkén? Nu gén dadi duri itu sing bebah-bah. Béh, tumbén lah kamu anyar merokok. Bangun beli anyar bekerja. Cai, bang beli pipis tuh. Né saring Ida Betara cai ngapa? Pang ada beli yang bas. Lék-lék yang ci bas. Pengangoné nu tahun 92 niki. Wéh. Lemu menorang ini pemuar dari pragina. Artiné nak nganggo Ida baru, artiné lemu sing ngigel tawang beli. Di samping saja cara pemuja. Man. Di samping tu pang makebah di pura dalem gitu maksudnya. Artiné dini beli kebah. Ah. Ini di jelema udah kasar-kasar kita mau munyi. Dini yén ada nak magending deh ngalang uda. Né beli besai protes-protes. Nak ngudiang misi magending. Ngudiang. Magending di pura dalem patut cara makidung nak kejang pesanjan di bidang daya. Angkal jahina to ada nak ngatur sekar. Oh. Sekar alit, sekar madya, sekar agung. Saking ngatur bunga. Nah. Banyak bunga. Benar. Mapan ada né layu né to pang raga peling, to amun ngenep, Bang. Oke, ada kasukseman. Ada kasukseman. Angkal perlu nak misi gending, misi kidung, tartin aturan canang. Angkal istri-istri atur yang canang. Né putih yang di luar di ceper. Putih di luar. Iya, putih maksud ci kéngkén né. Bunga né putih. Ané putih kangé. Nah, yang di luar né matané ya pengok. Ané putih di luar né barak di tengah, ané belum di ngebot, né kuning di ceper, kembang rampé né di tengah. Apa sih kembang rampé itu? Kembang rampé itu. Oh. Lalu lupa. Sing marampé. Bu, yén matanding, matanding kembang rampé. Nyang cangkemné matakep-takep nyonyong dengan bulu kutak. Nyonyong bulu kutak, askar ada ané tuh, nyang. Iya, beli cuma nak, beli baju kutak yo, getap yo, sik, sik. Angkel yén dadi jadi tawang, aturang wah, bisa nyama gending, aturang magending. Lo krosok anggén. Aji meraja gending itu nya nak, aja. Pak Nyoman London Susilo ada. Aja tuh, yang kan itu mah bayonya. Kalau ngawag ini benar bisa wae motor ngayang kan kok ngayang. Oh, gitu. Oh. Nah. Aja. Komen ke anu ngelong semeton di Munggu beli nak demen. Adung ke meja yén sing té seto ke Calonarang kan semen pun ngaji ngigel. Oh, gitu. Jadi ujang kok ngayah beli? Ah, ujang rezeki. Apa roh? Jus. Jus apa jazz? Apa? Orang jazz rock, jus, nyam. Ah, apa tak gaji? Jolas. Nah, beli kéngkén itu. Belum sing ada nak apa nurin magending. Nyén nak sing ngawang joblaran, mulai nak gending masih. Sombong beli ada ini, ada apa? Coba, coba ada kok. Niki carita déwék tiangé dadi pragina arja. Jangan mulih. Jadi gitu. Ngam calak sami ngah gending beli. Apa dengan gitu, pas semangat, pas semangat, mau depiak. Yén gitu, tak cicing lah, sih. Apa kau gending beli? Dangdut. Nah. Nah. Suling cing lah. Nak cing, yéh, semua nyomong, beli. Bang ada suling. Bang anu nanani begitu. Sombong lemah nih. Ampura tukang suling moyo anu kelawan. Nah, sing kan saja bisa. Sing kan bisa. Kal bang disuka sing sing bisa. Action dulu deh. Apa orang cak bisa nah? Dangdut. Nah. Apa orang bang pasti makan. Ah, tepuk tangan coba sing gini. Pang semangat. Apa itu ini? Belum lu sing ngajak ngigel, ini apa ya boleh ini? Ya, dua ke. Tepuk tangan, tepuk tangan ya. Nah. Engkaulah gadis pujaanku. Dana, dana. Engkaulah gadis idaman. Es, es, es. Bungut tuh ulak kena. Aja ngenéng apa kok ngenéng tuh? Kakek moyangku seorang pelaut. Beningan. Adi menika. Ah, tuh. Macem-macem engkén. Mereleng banjar kelod padon. Nah, ba tawang kakek mana seorang pelaut, ba tawang cang né sing tawang cang. Punya senjata di bawah perut, tanggung jawab. Kakek moyang, kakek cang pelaut. Ngiun nengah jukung. Man. Pelaut punya senjata. Apa senjatané? Né, anu apa adané sampan itu? Dayung. Dayung. Kemudian di bawah perut. Ini yang mana? Ini jangan. Man. Nah, itu suruh. Sing lengah. Wah, né, né, né. Oh, bisa mengembang, bisa mengkerut. Oh, dia mengembang kerut. Jani, anu, limoné belik, jani yéhné kénang lo. Bisa mengembang, bisa mengkerut. Oh, biar bilang mengkerut, biar mengembang. Kalau diurut, dia manggut-manggut. Nah, nah. Jangan ada sekat kéné kan won bayu won. Anggut, anggut cukup. Cang artiné nak mawarisi leluhur cang di Brélén né. Macem-macem. Nah, lah kan lemon. Nah, cang lah kan yang gitu. Apa baru? Nenek moyangku seorang pramuka menaruh roti di sebelah paha. Rotinya empuk, terbelah dua. Kalau diurut, dia. Apa? Hijau nih, hijau nih. Urut tenget nih. Apa? Ida Betara, anu dini ngejer, damuh ongang main tangkil. Apa tuh? Hei, apa nih, Lé? Ih, nenek moyangku seorang pramuka pidan dadong, pidan bareng dadi pramuka, pidan apa nih, Lé? Nenek moyangku seorang pramuka menaruh roti di sebelah paha. Roti ini, ini, ini. Dadong pidan dadi pramuka, jani sing nyidang tiga. Nyai kan dari balé nyai porosan kéné pedalem makan cucu nih. Abang, ayo roti, liak, ayo roti. Né dong, né roti sing maan ngajang, bang, di sebelah paha jang, di lijang, boleh di apa nih, pelih? Bisa mengembang. Ah, bisa mengembang. Itu, sing. Apa? Sebelah paha, rotinya empuk. Oh, rotinya empuk. Empuk terbelah dua. Roti empuk terbelah dua, dan roti ini beli ada. Apa? Tugas terbelah tuh no tekin kaki. Roti itu apa dah tuh? Apa burger atau isi daging tomat terbelah dua tuh beli yang. Dadong ya sing ngerti, jangan malu dini. Isi kebut-kebut nih. Oh iya. Jalé ini. Kalau diurut, dia. Artinya jemak roti maroi maan balik. Urut, mi ratu, tombén cucu apik roti kéné, dadong beliang. Mi roti apa nih? Oh, gedé, iya. Lah, beliau tadi dorong, ya. Dugas dadong ci gedé tuh kan nepuan. Kamu takut? Berarti kan ci kan dies-dies ya itu. Wéh, dong ngomong gitu. Apa? Apa karena gitu? Hah? Kak ada wajar tahu. Hah? Karena kamu adalah turunan dari kak, turun dari bapa. Berarti beli ngajak cang amah liak, panak liak. Setondén ci panak liak tuh ci sebenarnya lekad ulian lindung. Sing, mula onyo ajak dini, onyo ajak panak liak, nyén sing panak liak. Nyén, bro. Onyo né ada dini jangan gamal panak liak. Awak-awak ci cemesnya mulut ini. Yé, bocah awak-awak orang sama di tanggung jawab. Apa panak liak? Iya, bukti nih. Bukti nih. Apa liak tuh? Liak. Apa dia ngomong tuh? Liak. Liak, liak. Li lincaran, a aksara, lincaran aksara, cuma dan liak. Tuh peragan lo muani, i mémé ngajak i bapa. I mémé ngaba li. I mémé ngaba li, i bapa ngaba a. Bén pidan ja mémé ja bapa nemuang li ja a to, berarti tenget kumis tadi. Ojok. Berarti patuh ya cara satuan beli ya. Ikan. Cai ini onyang panak lindung. Di panak lindung. I bapa ngaba lindung. Man. I mémé ngaba sombrero. Tuh apa ya patuh nih? Yén sing bener bener apa? Tuh berarti liak. Ayo lu nyam mau gending ya. Yén gending cak cak cang aja beli melekat kita gending apuk cang nawang. Oh, nawang. Oke, kuing kuing ping. Puan ani. Ini apa? Bahasa apa tuh? Bahasa Cina. Bahasa Cina. Bahasa Cina apa cang nawang bahasa? Kuing kuing ping. Puan ani kau mah. Wéh Cina, wéh ani ngerti nah, cara gending beli debuk. Wéh, ya cak nah, debuk nah, debuk. Apa gending bahasa Inggris? Oh, my book. Oh, my book. My Cai nge-MC. My book artinya buku saya. My book. My book. Bat misi musik. Yeah. Selamat malam Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Pada malam hari ini saya akan persembahkan sebuah lagu yang berjudul My Book. My Book. Sombong. Wah, karya Joblar ABG. Woi. Wuh. Yen, Bu, yen, Bu. My Book. My Book. Sini. Oh. Tung, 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 tung. Tung, abang, tung, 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 tung. Ya, gambar. Oh, dan sini ini nanti banyak gambar bisa gambar. Nah, nah. My Book. Wuh. My Book. Mabuk lagi. Aing serem bungut orang my book yang mabuk lagi. Bener, Pak Ado. Aja sing cara ngening sekan lagi. Yang ngening Cina itu dah sekan dia. Meletus balon ijo blang. Nah, iya. Aja. Kasih ya, kasih. Aja, bes aja. Kang lah umah ni tembok tumak bayuh sugro banget. Weh, mesti ngomong tumak bayuh. Iya. Doren tahu. Beli panawang, eh. Beli tumak bayuh, tar tene tumak bayuh kata dasar. Betul. Dajanan sing watak ane ngungsi lan pidan mai, singah malu dajan tumak bayuh, eh. Angkal jani ada ning bumi tu bumi dateng, ah. Betul. Ada di itu tongos gedé madan patiles. Nah, patiles. Kal dini dah dadi nyemot beli sing dadi ngawang. Jani angkal cang ngomong begini gitu, cang tulipan ini dia dadi. Nah, angkal hiburan. Nah, secontoh ini kita betara jani dini pun dalam ngawang-ngawang. Nyén kal bani, sing lakar majangjang, ida jani nyén sing kal bani, sajeroan ngerebek, proyek hati sing ada ngerebek, kekén ada di. Aduh, punya. Punya. Awak mula sesangi, ida lakar mapica karahayuan. Murupa sugra pepulun ida kamian kolom sungsung jani dini. Apapun yang menjadi angan-angan komitmen dari pemimpin harus diganti. Nah, patut cara beli ngajak cang jani ada dini ngaturang ayah pamekas di Singun. Aduh, ring ida sesuunan kai. Nah, ngiring pamargin ida Déwa Ratu jani beli mangiring lantas senang. Minakadi ida Sang Hyang Gana. No. Déwa Ratu nak maraga prajna. Ora bawa. Oh, istekara, cepet. Cepet. Angkal to karaos sini wakil, sini ngucap. Kalau ida demit. Demit iki. Beli ngalih kene, ngalih nomor sing bincang-bincang gitu. Ada apa nek ngalih lunas nomor ini dawuh. Iya. Ini, ini. Ini, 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 ini setro. Iya. Ini tepuk. Puh, lunas. Kemoyo ngono cang kene ratu Batara. Titiang lunas puniki mandang titiang pang polih. Pang polih mukup nomor. Raksasa celuluk. Sumit ratu. Wah, pesuk celuluk. Tunas di lengah. Terus gitu, apa tunas ci mai? Ratu, titiang nunas nomor. Jelema lengah ci mai nunas nomor, nas cang di lengah si teh mukup. Patut cara cakap ya. Ratu, Batara tiang nunas nomor. Oh, iya. Titiang jagi masang 28 untuk titiang tu. Oh, benar, gitu, ya. Pasang titiang siap 28. Siap 28. Pasang siap tu, coba taruh kan. Oh, benar. Yang kaplak orang pasang cang pin manine tai. Deh, malu. Beli masang 28, apa siap tu, pun masang siap. Nomor 28. Maro cek beli masang eno, masang yang siap, betul, tai pesu. Deh, malu. Deh, malu, ya. Saya ngerti. Siap, betul, masang yang siap. Maro masang yang siap, tai pesu. Benar, pasang siap itu kan tai pesu. Saya wah. Monyok. Lepeng, gitu. Ah!